Scrive Vincenzo a sua figlia Bella come venere di Milo, come una stella in cielo luminosa Sei nata tu da una conchiglia, la perla più preziosa Sei mia figlia, un atto d'amore e mille d'oglie Un sogno coronato, la famiglia Alessia, miniatura di mia moglie, ti amo E un'ultima parola ancora spendo per la mia compagna e a te vicino Ogni sguardo è sempre nel mio cuore Rivedo in te i suoi occhi, un lunicino che non si spegne mai È il nostro amore Bella, metti da parte, non la perdere Metti da parte Grazie a tutti Grazie a tutti